Helo, enw fi ydi Mari Williams, dwi'n byw yn Llandudnog ac eleni dwi wedi sefydlu busnes bach o'r enw Elysteg. Dwi'n creu lluniau digidol o fryniau, mynyddoedd ac ardaloedd yng Nghymru. Nes i ddechrau nôl yn mis Mawrth, o'n i'n chwilio am print yn hun o fryniau Clwyd a wedi methu ffeindio un. Felly nes i benderfynu swn i'n trio creu un fy hun. Mae gen i siop bach ar Etsy ar agor sydd yn gwerthu'r prints yma. Allwch chi hefyd gweld casgliad o'n lluniau ar yn tudalen Instagram Elysteg. Dwi yn mwynhau derbyn comisiynnau, dwi'n mwynhau yr amrywiaeth. Fues i'n lwcus iawn gweithio gyda Dembi Harriet eleni. Mae nhw'n dathlu 30 mlynedd o sefydlu'r clwb a nath nhw ofyn i fi greu print i helpu gyda'r dathliadau yna. Dyma'r print. Felly dyma ni, allwch chi weld rhedeg bach ar y bryniau Clwyd, mor fama fan hyn. Wedyn gen i castell bych a aelodau o'r clwb, a wedyn map bach o irbych yn y cefndir. Gen i hefyd englyn hyfryd gen Arwel Emlyn. Wedi mwynhau gwneud honno oherwydd bod fi wedi gallu cyfuno'r dau o'n hobiau, sef rhedeg a tynnu llun gyda'i gilydd. Dwi'n mwynhau tynnu llun, mwynhau peintio wastad wedi gwneud, ond erioed wedi gwneud hynny mewn ffurf digidol o'r blaen. Felly nes i benderfynu swn i'n cael go. Wedi gorfod dysgu'n hun sut i ddefnyddio'r software. Dwi'n defnyddio software Betterity Designer ac yn defnyddio digital sketchpad i greu y lluniau. Dwi bellach gyda cyfres o fryniau Clwyd ar gael a mynyddoedd yng Nghymru a rhai trefi yng Nghymru hefyd. Un o artistiaid sydd yn ysbrydoli fy ngwaith i yw Bridget Hall. Mae hi yn artist o Seland Newydd. Mae hi'n creu lluniau o dirwedd ardaloedd yn Seland Newydd mewn ffurf modern. Mae'n defnyddio amgylchedd naturiol yn defnyddio'r lliwiau mor ffantastig sy'n cyd-fynd efo'i gilydd i bortreadu yr ardaloedd hyn yn Seland Newydd. Mae gen i dudalen ar Instagram os ydych chi eisiau cael golwg ar ei gwaith hi. Yr hyn sy'n ysbrydoli fy ngwaith fi ydy fryniau Clwyd. Dwi'n mwynhau mynd am dro yna gyda'r teulu. Dwi'n yno yn wythnosol yn rhedeg a mae bob un ymweliad yn wahanol rywsut. Mae'r lliwiau'n wahanol, yn dibynnu ar y golau, yr tywydd a'r tymhorau. A dwi'n hoff iawn o chwarae gyda lliwiau a steil i roi stamp bach unigryw yn hun ar yr celf. Mae'r hanes tu ôl i ardal gyd yn dylanwadu ar yng ngwaith fi. Y pŵer annerth mae celf yn rhoi i mi ydy mae o'n fy ngalluogi i switch off. Dwi'n ymlacio'n llwyr, dwi'n mynd i fyd bach wahanol lle dwi'n dianc o prysurdeb bywyd, pethau bach sy'n poeni. A mae wedi bod yn flwyddyn digon heriol. Mae rhoid yn meddwl i tuag at y prosiect yma wedi helpu ni ffocysu'n meddwl i a rhoi bach o positives ein o'r bethau. A mae darlunio yn therapeutig iawn i mi a dwi'n argymell unrhyw un sy'n chwilio am ffordd o ymlacio i roi cais am ni. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am Elysteg, ewch draw i'n dudalen Instagram neu ar i'r siop Etsy Elysteg.